Fir mech ass eng Plaz wéi den Eltereforum immens wichteg, well et esou eppes an deem Stil einfach nach net ginn huet. Et eng Plaz ka sinn, wou een als Eltere kann hikommen, egal wéi al d'Kanner am Fong geholl sinn, sief et wärend der Schwangerschaft, sief et wann d'Kanner am Klengkandalter sinn, wa se an d'Schoul ginn, wa se jugendlech ginn. Ech gesinn et bëssen esou, virdru wéi ech als Léierin geschafft hunn, war meng Bühn esou gedréint, datt d'Kand am Virdergrond op der Bühn stung an d'Eltere stungen hannendrun. A lo hunn ech déi Bühn gedréint, dat heescht de Spot ass wierklech lo op d'Eltere geriicht an ech weess, si hunn e Kand, wat hannert hinne steet oder wat tëscht hinnen, mat hinnen do steet. Eis Aktivitéite sinn an 3 Voleten opgedeelt. Dat eent ass am Fong eng Plaz, wou d'Leit sech begéinen, Echange, Krabbelgruppen zum Beispill oder och Elterecaféen, wou Leit einfach kommen, eleng oder mat hire Kanner. Deen zweete Volet, dat wär Coursen, Informatioun, wéi zum Beispill Babymassage fir méi Klenger, Éischt Hëllef fir jiddwereen. Dann hu mer aner Coursen zu Parentalitéit, zu Ecranen, wéi et ass an der Pubertéit. An dann hu mer nach de Volet Accompagnement. Dat heescht, mir bidden och punktuell un, dat Leit sech kënnen hei eng Berodung ufroen. Mir probéieren dann an eng, zwou Kéieren, ob mer hinne kënnen eng nei Perspektiv op d'Saach ginn. A wann net, hu mer eng ganz Rei Partner, wou mer se kënne weider orientéieren. D'Kärmotiv vun den Aktivitéiten am Eltereforum ass virun allem d'Bindung zwëschen den Elteren an de Kanner ze stäerken, den Austausch zwëschen den Elteren awer och ze fërderen. Wa mer mol sou Owender hunn fir Eltere fir Jugendlecher, do kréie mer oft de Feedback, datt d'Elteren net méi sou den Austausch hu mat aneren Elteren, wéi se et vläit virdrun haten an der Primärschoul, wa se am Schoulhaff stungen an éischter do eleng op sech gestallt sinn an dann net sou vill Kontakter hunn zu Eltere mat Gläichaltregeren. Wat mer immens gutt och gefält, ass dat d'Angebot einfach fir jiddwereen zougänglech ass, onofhängeg wéi vill Suen ee vläicht huet oder egal wou ee wunnt, well am ganze Land vertruede sinn. Aktivitéiten, déi gutt besicht sinn, si vun allem déi, wou d'Eltere sech ganz konkret kënnen eppes drënner virstellen. Si komme mat hire Kanner an de Krabbelgrupp. Si mierken dann awer selwer, wéi flott et fir si och ass, den Echange mat aneren Elteren ze erliewen. I became a stay-at-home dad like probably six months ago. Sometimes you feel a bit lonely, um, you know, you're at home all day and uh, having something like this to come to makes a huge difference. Um, so I have once a week where there's, you know, like a guaranteed play group, which is really cool. Um, just chat to some other parents and you know, uh, share what you're going through and what they're going through. Et ass iergendwou mënschlech, datt ee wëll aner Leit begéinen an aner Kanner wëll begéine mat sengem Kand, fir an den Echange ze kommen. Ech sëtzen ee Wuert drop an dat ass zesummen. Zesumme liewen, zesumme spillen, zesumme Kaffi drénken, zesumme schwätzen, zesumme sinn. Et ass einfach ganz schéin eng Plaz ze hunn, wou een mat Kanner kann zesummen sinn an jo e gutt Moment verbréngen, net aleng ze sinn. Et ass awer och schéin einfach jo sech mat aneren Elteren auszetauschen an sou och eppes bäizeléieren. C'est simple, c'est c'est pas un élément supplémentaire de stress dans euh, dans l'éducation de notre fille. On arrive un peu quand on veut, il n'y a pas de jugement, c'est toujours euh, welcoming. Euh, on peut venir peu importe la langue. Also d'Haaptzil hei vum Eltereforum ass ganz kloer fir d'Bindung zwëschen den Elteren an hire Kanner ze stäerken. A mir ginn dovun aus, dat wa mer staark Elteren hunn, hu mer och staark Kanner. All Famill ass anescht, all Famill ass eenzegaarteg an all Famill soll dee Wee goen, wou se wëll goen. An eist Zil ass et, d'Elteren op deem Wee ze begleeden, wou si wëlle goen.